arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün anneme ekstra şurubu yapacağım. Başlayalım. Ne yaptık şimdiye kadar biz Mira? Bunu yaptık. Hayır. Bir tane soğanımız vardı. Evet. Soğanımızı ve sarımsağımızı kestik. Evet. İçine de tarçın koyduk ve bunun içine koyduk. Ve şimdi bal, limon, tarçın. Tarçın. Bir de zencefilimiz var. Evet, zencefil. Bu az önce yaptığımız karışım soğuduktan sonra içine diğer malzemeleri koyacağız değil mi? Evet, bakın. Ah, o ne? Ve bu çimeler Nereden buldun onu sen ya? burada. Kim yaptı onu? Bunu içerisine aldırıyorsun. Sonra ısıyor böyle. O zaman bir dahaki videoda çim adam yapalım seninle, olur mu? Olur. Evet, şimdi şurubumuzu anlatalım. Onu buradan alalım. O kenarda bizi izlesin. Burada kenarda. Burada. Evet. Orada bizi izlesin o. Bunu tekrar anlatalım. Bir tane soğan, Bir tane sarımsak. bir de sarımsak, bir de ne var içinde? Bak, kahverengi bir şey var. Tarçın. Evet, kaynar bir bardak suyu içine döktük. Evet. Ve soğumasını bekliyoruz. Şu an çok sıcak. Soğuduktan sonra diğer malzemeleri Mira ile beraber koyacağız. Şimdi biraz bekleyelim. Arkadaşlar. Suyumuz soğudu. Evet. Şimdi İçine bir tane tarçın atıyoruz. evet. Atalım Miracığım içine tarçını. Bir tane tarçın atalım. Evet. Zencefilimizi de içine boşaltalım. Ama kaşıkla. Ama çok değil ama çok. Bir çay kaşığı zencefilimiz var. Hepsini boşaltalım Miracığım. Yardım edeyim ben sana. Böyle boşalt içine. Tabağı içine boşalt. Evet, boşalt. Bitti mi? Yardım edeyim mi? Döktüm ama. Döktün mü? Tamam. Şimdi limon suyumuzu da boşaltıyoruz. Evet, limon suyumuzu da boşaltalım. Boşalt. Çok güzel bir karışım oldu. Şimdi Bir de bir tatlı kaşığı, yemek kaşığı bal koyuyorum. Ben de yapacağım. Hatta biraz fazla koyabiliriz. Ben de kaşıkla. Şimdi Miracığım karıştıralım bunu güzelce. Benim kaşığımla karıştır. Tadı nasıl olmuş? İğrenç mi? Bakalım mı? Karıştıralım önce. Acı. Acı. Acı anne. Acı olabilir aşkım. Acı. Arkadaşlar şurubumuz hazır. Şimdi dandıracağız. Tabi doktoruna sormadan yine çocuğunuza vermeyin ama biz sürekli yapıyoruz ve öksürüğe çok iyi geliyor. Balgamı atmada yardımcı oluyor. Günde 3 defa bir tatlı kaşığı, ben yemek kaşığı veriyorum genelde ama nasıl arzu ederseniz doktorunuza da kullanabilirsiniz. Mira da çok seviyor. Ama acı. Acı ama güzel. Evet. Şöyle tekrar bir gösterelim. Bye bye.